Танылған публицист, Рәсәйдің һәм Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев ордены кавалеры, Шәһит Хоҙайбирҙин, Ким Әхмәтйәнов исемендәге әҙәби премиялар лауреаты, Әбйәлил районының почетлы гражданины Марсель Әҡсән улы Ҡотлоғәлләмов күркәм юбилейын билдәләй. Ҡотлоғәлләмов Марсель Әҡсән улы Әбйәлил районының Ҡалмаҡ ауылында донъяға килеп, Ҡаҙмаш ауылында үҫкән. Амангилде урта мәктәбен, Башҡорт дәүләт университетын һәм КПСС Үҙәк комитеты эргәһендәге юғары партия мәктәбен тамамлаған. Журналист, публицист, тиҫтәләрсә йылдар матбуғатта эшләй. Башҡорт һәм рус телдәрендә ижад итә. Марсель Ҡотлоғәлләмовтың «Сумерки века», «Неуслышанный набат», «Аҙашҡан ваҡыт», «Дәүерҙәр осрашҡанда» тип аталған сәйәси публицистик китаптары, «Формула прочности», «Продолжение легенды», «Сотворение хлеба» һәм башҡа документаль сәсмә әҫәрҙәре киң билдәле. Марсель Ҡотлоғәлләмов 2 тиҫтәнән күберәк китап, йөҙҙәрсә очерк, аналитик мәҡәләләр авторы. Бынан тыш ул автор төҙөүсе сифатында 5 тиҫтәгә яҡын баҫманы әҙерләп сығарыуҙа ҡатнаша. Юлдаш, Ашҡаҙар радиоларында тапшырыуҙары күп йылдар бара. Марсель Ҡотлоғәлләмовтың ижады фекер байлығы, камиллығы, актуаллығы, тәрбиәүи яҡтан зарурилығы менән айырылып тора. Заман геройҙарын күтәрә белеүе, ил ғәме, халыҡ хәстәре менән бергә йәшәүе һәм уларҙы тулайым кимәлдә уҡыусыларына еткерә белеү менән алдыра үткер ҡәләм оҫтаһы. Тап ошондай юғары әхлаҡлы ижад әһелдәре күберәк булған һайын әҙәбиәтебеҙҙең бәҫе юғалмаҫ. Халыҡтар татыулығы һәм берҙәмлеге һәр дәүерҙә лә мөһим урында ҡалыр.